Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 8, a neu 14 pan 21 ciang. Tu-in a nungzuite in gunkuang sungah a neihsa uh khongbun pum khat lo ngal an puak ding a mangngilh uh hi. Jesu in Pharisee-te le Herod silngo panin na kidawm un, ci-in a hilh hi. A nungzuite in zong, eite in khomun i neih loh hang ahi hi, ci-in amaute khat le khat a kikum uh hi. Tua ciangin amaute kikupna Jesu in a theih ciangin, bang hangin note in khomun na neih loh uh kikum na hi uh hiam? Tu dongin mu nai lo, tel thei nai lo na hi uh hiam? Na lungsim uh khauh lai ahi hiam? Note in mit nei napi-in mu lo na hi uh hiam? Bil nei napi-in za lo na hi uh hiam? Note in phawk nawn lo na hi uh hiam? Khomun pum nga mi 5000 ading ka banlen lai-in a neng a them seng bangzah dim tawm na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, seng 12 a ci hi. Tua ciangin khomun sagih 4000 ading ka balnen lai-in a neng a them teng seng bangzah dim tawm na hi uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in seng sagih a pha hi, ci-in a dawng uh hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, tel thei nai lo na hi uh hiam, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho i lungngai dingin ah Marku a lian 8, a neu 14 pan a 21 ciang hi. Tuni Topa Jesu in ah Galilee kimkot tengah amau nungzuipite tawh gunkuang tawh amau khuakhat khit khuakhat Pasian thu tangko ah pai uh hi. Tua kimlakah mi tampi tak damsak, mi tampi tak an vak, mi tampi tak damna ngah. Himah ta se leh Topa Jesu a um lo Pharisee-te ahi zongin mi tampi tak zong Topa Jesu a um lo uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah amah i Israel minamte bek hi loin ah Gentile mite zong tampi tak Pasian thu a tangkona hi ta leh damna zong tampi tak a pia hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah a nungzuite tawh gunkuang sungah pai un ah hih Decapolis Gentile mite omna tua teng panin ah Dalmanutha a kicihna amau kana gunkuang tawh a pai uh hi. Tua a kan gunkuang tungah amau a tung tak ciangin ah amau i a nek ding a neihsa uh khomun pum khat longngal an pua ding a mangngilh uh hi, ci-in ah a gen hi. Lai Siangtho in ah. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih khomun khat bek amau a puak tak ciangin ah, bang hangin dah uh na hi hiam? Khomun sagih 4000 ading balnen lai-in a neng a themte seng bangzah dim tawm na hi uh hiam, ci-in ah Topa Jesu in a dong hi. Ahi hangin ah amau a nungzuite in ah amau le amau kikum lai uh hi. Tua hi tak ciangin Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Pharisee-te le Herod silngo panin na kidawm un, ci-in ah a nungzuipite a vaikhak hi. Cihnopna in ah bang hiam cih leh, hih Pharisee-te tungtawna Pharisee-te i uplohna, Topa Jesu in ah Pharisee-te in ah Topa Jesu nilhkhia, a nilhkhiatna a thuak hanga Topa Jesu a dah hi loin ah, Pasian i hehpihna amau thei loin ah, Pasian i hehpihna amau sang nuam lo ahi tak ciangin ah Topa Jesu a dah mahmah hi. Tua bek tham loin ah, tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah Pharisee-te le Herod silngo panin na kidawm un, ci-in ah a nungzuipite a vaikhak hi. Tua hi tak ciang hih tangah silngo i cih tak ciangin ah bang hiam? Silngo i cih tak ciangin ah a neu mahmah, a kimu thei lo, ahi hangin ah mun khempeuh ah tung thei hi. Silngo i cih tak ciangin ah zu a i koih silngo bek phawk lo a, silngo i cih tak ciangin ah mite a susia thei ahi zongin ah, ahi hangin ah kimuh thei lo hangin ah mun khempeuh ah tung hi. Hih silngo i cih tak ciangin ah i lungsimte zong hi thei hi. Pharisee-te i lungsim hi mah ta se leh, Herod kumpipa i lungsim hi mah ta se leh, a kimuh loh hang mun khempeuh, mi khempeuh in tua lungsim nei thei hi. Ei le ei mahmah zong tua lungsim kipua thei hi. Ahi hang tua hi tak ciangin ah hih lungsim hoih lohna i cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite hih Pharisee-te i a lungsim puakzia, Herod kumpipa i a lungsim puakzia uh a nungzuipite puasak nuam lo ahi tak ciangin ah a nungzuipite thu a hilh ngiatngiat hi. Bang hang hiam? Hih a kimu thei lo hi mah ta se leh mite lungsim khempeuh ah zong om thei hi. Kimu thei lo, ahi hangin ah a sunglam pana kimu thei lo in ah, ahi hang a pualam pana bel kilang thei hi. Tua hi tak ciangin ah hih i lungsim puakziate tuni i ngaihsut kik ding kisam hi. Kimu thei lo napi in ah mite i lungsim, mite i nuntaknate susia thei lungsimte hi. A pualama thukhamte bek a zui hi lo in ah, i kimu thei thukhamte bek a zui hi lo in ah, i kimuh theih loh sungah zong ei i lungsim, i lungsim sungah, i lungtang sungah Pasian i itna, i lungsim i a phatna zia, i lungtang i a hoihnate hih thukhamte sangin ah phazaw hi. Ahi hangin ah thukhamte zui i cih tak ciangin ah thukhamte zong i zuih ding mah hi. Ahi hangin ah hih a pualama a om thukhamte sangin ah i lungsim sungah Pasian pana hong pai thukham hi leh i zuih ding kisam hi. Ahi hangin ah Pasian lo pana hong pai thukhamte, ei mite i a bawl thukhamte hi leh hih i lungsim, mite nuntakna susia thei thukhamte hi ta leh, ei leitung nuntakna tawh kisai thukhamte hi ta leh, tuate in i kimuh theih loh hangin ah mite i lungsim, mite i nuntakna susia thei. Tuate pen bang hiam? Tuni silngo i cih, Pharisee-te i silngo i cih bang, kipilsakna, kiliansakna, kihausak nuamna, tuate pen ei en ziau le hang kimu thei lo. Bang hang? Lungsim sungah om ahih ciangin en le kimu thei lo hi. Ahi hangin ah Pasian in eite ung mu a, a nungzuipite kiangah Topa Jesu in a gen a, Pharisee-te le Herod silngote panin na kidawm un a cih nopna in ah tua hi. Hih Herod i silngo i cih tak ciangin ah hih Herod pen tawlnga lo in ah ama i liat nading, ama i hauh nading, ama i nuntak nading, mite i nuntak nading phawk lo, mite bangzah ta in a zawng ci hiam cih phawk lo, ama i nuntakna, ama i hauhna, ama i pil nadingah a hanciam hih silngo ahi hi. Lungsim sungah kimu thei lo, ahi hangin ah mite i nuntakna a susia. John the Baptist zong a lu a tansak hi. Bang hang? John the Baptist in ah nang i nuntakna man lo a cih tak ciangin ah Herod kumpipa in ah a lu a tansak hi. Tua in ah bang hiam? Ama i hauh nuamna, ama i nuntak nading, mite nuntakna ngaihsun lo, ama i nuntakna a ngaihsun, tua silngo hi. Tua hi tak ciangin ah hih silngo in ah ama i lungsim, ama i hauh nading, ama i siam nading, ama i nuntak nading a ngaihsun tak ciangin ah mite i hauh nading, mite i nuntak nading ngaihsunsak nawn lo hi. Tua hi tak ciangin ah John the Baptist zong a lu tansak pah hi. Tua hi tak ciangin Topa Jesu in ah a nungzuipite a gen nopna, hih silngo a kicih mit tawh en leng kimu thei lo, ahi hangin ah i lungsim sungah, i lungsim in, i lungsim sungah ung tuam hih silngote eite, ei le ei i kithei ding kisam hi. Ei le ei i theih nop leh hih dana a mawkmawk a om memai ding, phone en en ding, phone khoikhoi ding hi leh hih dante ka lungsim bangin ung tuam hiam? Hoihnate in ung tuam hiam? Hoih lohnate in ung tuam hiam? Leitunga deihgawhnate in ung tuam hiam? Kithei lo ding hi. Lai Siangtho i et tak ciang, Lai Siangtho i lungngaih tak ciang, Pasian kammal i lungngaih tak ciang, Pasian tawh i kipumkhat tak ciangin ah i lungsimte hoihna in ung tuam hiam? Hih silngo hoihna in ung tuam hiam? Silngo hoih lohnate in ung tuam hiam? Ci-in ah eite Pasian kammal lo banga a dang i theih nading bangmah om lo hi. Tua hi tak ciangin ah ei thuzui u le naute, tuni hih leitung i nuntakna a cih tak ciangin ah leitung i nuntakna pen bang hiam? Leitung i nuntakna pen cawca ding, tu ei Kawlgam sungah bang hi leh a hai tata, a pil lo tata, a khial tata Facebook tungah minthang mahmah hi. Ahi hangin ah tuate zuih ding hi lo hi. Pasian kammal tawh nungta ding, Pasian kammal a lehlamah a gente minthang mahmah hi. Ahi hangin ah tuate in eite, tua silngote in ei i lungsim ung tuam le ei zong khialna kitung thei ding hi. Nute pate in eite thu ung hilh, hih phone in ei thu ung hilh hi lo hi. Phone zat siam le hoihna phatna Lai Siangtho tampi tak kilungngai thei. Pasian kammalte tampi tak kilungngai thei. Ahi hangin ah TikTok te en a, Facebook te en a, a tuamtuam en le hang, hih a tuamtuamte in ah ahi lo tata in eite i lungsim um tuam tak ciangin ah Pasian kammal pen a khial tawh hong bang a, ei leitung deihna, leitung i nuntakna tawh eite nungta kha le hang, tuni Topa Jesu in a nungzuipite a gen mah banga Pharisee-te le Herod silngo panin na kidawm un ci-in ah eite zong tuni mimal khat ciat Topa Jesu in hong hilh hi. Tua hi tak ciangin eite hih silngo hoih, silngo phate i theih nadingin ah Pasian kammal lungngai ding hi hang, khikhin ding hi hang. Lungsim hoih lungsim phate i neih nadingin ah phone sung panin ei lungsim hoih lungsim phate kingah thei lo a, Pasian kammal, Pasian thukhamte, ei mihing a bawlsa thukhamte hi lo, ei Pasian thukhamte lungngai a, Pasian kammalte lungngai a, Pasian itna, Pasian Pharisee-te in ah Pasian a nial hanga, Topa Jesu a nial hanga, Topa Jesu a up lo hanga, Topa Jesu in ah hehpihhuai sa lo in ah, Pasian i itna amau a sang lo tak ciangin ah Topa Jesu a dah mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah eite Pharisee-te, Herod-te i silngo pua lo in ah Pasian kammal silngo pua a, lungsim hoih lungsim phate nisim i nuntakna ah bang silngo in ei i lungsim i lungtang hong tuam hiam ci-in ah ei ngaihsun a, hoih lonate in ei hong tuam leh hoihnate Pasian kammal tawh nungta kik a, Tothum Pasian khat tawh kipumkhat suak a, mite tawh, mite zong ei it a, mimal khat ciat hih Pasian kammal hangin ah Pasian kammal hong theihsiam, Pasian i itna eite tungtawna mite a hawm thei mimal khat ciat i suah nading hanciam ciat ni. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ding Petru a telkhia hi. itna, Jesu zat laite hi. Zatonna om lo a mel kilawm, na khempeuh cingsak pa kicinna. Jesu pumpi hi tawntungin kei ka lungmuanna. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Zogam leitang tungah a teng Zomi kong it nu le pa, ute naute le muntuam gamtuam a om kong it nu le pa, ute naute aw, itna hanga pumkhat suahna i Topa Jesu hong vaikhak thu tangkona keimah Sia Michael Lian in hong nei ning. Topa Jesu in mi khempeuh pumkhat suahna ding thu tangko in gen masa hi. Gospel John a khan lian 10 a neu 1 pan 16 na sungah tuucing khat, tuuhon khat, tuuhuang khat, tuukulh khat, kongpi khat, lampi khat bek om ding hi. Hih tuukulh sungah a om nai lo tuute zong ka nei lai hi. Tuate zong tuuhuang sungah lutsakin a omsate tawh hon khat, pum khat ka suaksak ding hi, na ci hi. Hih hun laitakin tuuhon, tuucing, tuukulh, kongpi, lampi tampi om mah ta se leh Topa Jesu in Pasian deihna mah bangin hon khat, pum khat bek om ding, hon khat bek suak ding, ci-in a hong genkholhna kitel sinsen hi. Gospel John a khan lian 17 a neu 11 bina sungah, tua ahih manin a siangtho ka Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat a suah nadingun thu kong ngen hi. Nangma hong piak vangliatna zong amaute tungah ka pia hi. A siangtho ka Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin na vangliatna tawh hoihtakin na kem in, ci-in i Topa Jesu in Khristiante pumkhat a suah nadingin mutin Kha Siangtho na pia hi. Gospel John a khan lian 20 a neu 22, Topa Jesu in Khristiante pumkhat a suah nadingin mawhmaisak theihna thudeihna aana pia hi. Gospel John a khan lian 20 a neu 23 na sungah Pentecost ni in Kha Siangtho hong kum ciangin Khristiante pumkhat suak hi, na ci hi. Sawltak a khan lian 2 a neu 1 pan 47 na sungah Khristiante khempeuh pumkhat suakin neihsa gawm uh hi, na ci hi. Sawltak a khan lian 4 a neu 32 pan 35 na sungah Korin khua ah Khristiante kikhen thangin kiphelsuah a, Kha Siangtho makaihna tawh Paul in pumkhat suaksak kik hi ci-in Korintu masa a khan lian 1 a neu 10 pan 14na sungah na gen hi. Efesa khua pawlpi mite upna kibang lo, tuisawpna kibang lo, kha kibang loin pawlpi kikhenkham sawm a Paulu in Kha Siangtho makaihna tawh pumkhat na na suaksak kik hi. Efesa a khan lian 4 a neu 3 pan 5na sungah teltakin kimu hi. Pasian deihna bangin a gamtate bek vantung gam lut thei ding Topa Jesu in ci hi. Gospel John a khan lian 7 a neu 21 pan 23 sungah teltakin kimu hi. Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung gam tungkim thei lo ding uh a, vantunga om ka Pa deihna bangin a gamtate bek lut thei ding uh hi, na ci hi. Vantunga om a Pa deihna bangin kua gamta hiam i cih ciangin a Tapa Topa Jesu. Topa Jesu mahmah in kei deihna bang a sem ding hi loin ka Pa deihna bang a sem dingin hih leitungah hong kumsuk ka hi hi, na ci pah lian hi. Topa Jesu in a Pa deihna bang a sem dingin kuate na sawlsawn hiam? Nungzuipite na sawl hi. Topa Jesu in, Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi. John a khan lian 20 a neu 21na sungah na na gen hi. Nungzuipite pana a kizom Khristiante tuni ciang dong pumkhat suakin leitung mun khempeuh ah kizel hi. Tua in Pasian deihna ahi hi. Pasian deihna in ki-itna hi a, ki-itna omna munah Pasian om tawntung hi. Pasian omna munah kilemna, kipumkhatna om tawntung hi, cih pen kitel mahmah hi, nu le pa, ute naute aw. Gospel John a khan lian 13 a neu 34na sungah Topa Jesu in, keimah in note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat na ki-it leucin ka nungzui na hih lam uh mite in hong thei ding hi, ci-in a nungzuipite tungah na vaikhak hi. Topa Jesu deihna in itna hanga mawhna maina, mawhna maina hanga kilemna, kipumkhatna pen i Topa Jesu deihna hi a, kiletsakna, kiphatsakna, ki-elna, kimuhdanna, pawltuam lungsim neina, pawl kikhenna pen dawimangpa pana a hong piang hi a, pawl kikhenna, innkuan kikhenna, nupa kikhenna piangsak ahih manin lauhuai mahmah hi. Kiletsakna, kiphatsakna hangin vantungah Pasian le vantung mi siangthote kikhen masa pen hi, cih pen Mangmuhna a khan lian 12 a neu 3 pan 4na sungah teltakin kimu hi. Mangmuhna a khan lian 12 a neu 3 pan 4, a lian ding 4na sungah teltakin kimu hi. A lian ding, a hoih ding, a pil ding utna hangin Pasian le mihingte kikhen hi, ci-in Piancil a khan lian 3 a neu 4 pan 7na sungah teltakin kimu thei hi. Kiletsakna, kiphatsakna, mawhna kimaisak zawh lohna hangin innkuan sungah teek le mo kikhenna, pata kikhenna, nupa kikhenna piang hi. Kiletsakna, kiphatsakna, a lian ding utna, mawhna kimaisak zawh lohna, sum le pai deihna hangin pawlpi kikhenna piang hi. Hih kilem lohna kikhenna pen Pasian pana a hong pai Kha Siangtho nasepna deihna hi het loin dawimangpa pana a hong pai a hong piang khanin nasepna ahih manin pilvangin ngaihsut huai mahmah hi. Kong it nu le pa, ute naute aw, i Zogamah ei Zomite zong thupha ngah minam i suah theih nadingin ki-itna masuanin kiniamkhiatna, mawhna kimaisakna, kilemna, kipumkhatna tawh semkhawm nekhawmin khut khat tawi khe khat khai bangin diamdiam liailiai-in kideihsakna tawh na i sepkhop le i minam dangte lunggulh enhuai Zogam, minam dangte lunggulh Zomite suakin i Zogam khangto-in hong pallun ding hi cih pen i tel ding hih RVA Huilak panin i kideihsak mahmah hi. I hihna khempeuh ah Topa zahtatin amah phawk gige in ama thu i zuih leh i Zogam khangto in hong pallun ding hi. Ute naute aw, Late 128 tang 1 pan tang 2na sungah teltakin kimu hi. Paunak Lai Siangtho a khan lian 8 a neu 20na sungah thuman lampi zui unla thutang lampi tawn un a cih mah bangin thuman lampi zui-in thumanin citakin thutangin itna nei-in kipumkhatin Pasian zahtat denin Pasian deihna bang zui-in vantung thupha, leitung thupha, vandaitui a dawhsiam dingin Pasian in a za a ngaikha mimal khempeuh tungah a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tu-in Pasian deihna itna hanga pumkhat suahna thu tangkona hih zah tawh a khawlbawl hi phot ni. Ka lungdam mahmah hi. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Thupha. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.